Трактор завочӗсем концерн раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен туллин ӗҫлесе каймалла. Ӑна Ростех патшалӑх корпорацийӗ хӑйӗн хӳттине илме палӑртать. Производствӑри лару-тӑрупа паян Тулаш экономбанкӑн тата Ростех корпорацийӗн ертӳҫисен ҫумӗсем паллашрӗҫ. Унта ӗҫлекенсен ыйтӑвӗсене хуравларӗҫ. 2017-мӗш ҫулта Промтракторзавод хӑватлӑ 140 машина-трактор туса кӑларнӑ. Ку пӗлтӗрхипе танлаштарсан икӗ хут нумайрах. Ҫитес ҫул вара сахалтан та 400 машина калӑплама палӑртаҫҫӗ. Ҫулталӑкра предприяти чылай парӑмран хӑтӑлма пултарнӑ. Хальхи вӑхӑтра кунта виҫӗ сменӑпа ӗҫлеҫҫӗ. Ӗҫ укҫи 75% ӳснӗ. Ростех теҫҫӗ. Значит, питӗ вӑйлӑ компани. Вӑл ҫав компани пулӑшнипе ҫавнашкалах Внешэкономбанк укҫа-тенкӗ уйӑрнине пула паянхи куна рабочисем умӗнче ӗҫ укҫи парӑмне парса татнӑ. Вӑл паянхи куна питӗ лайӑх пулӑм тесе каласшӑн. Ҫавнашкалах хӑш-пӗр налогсене тӳлемеллисене вӗсене тӳлесе татнӑ, электроэнергишӗн, кашшӑн тӳлесе татнӑ. Ҫав вӑхӑтрах парӑмсем паянхи куна пур. Трактор завочӗсем концерн предприятийӗсен ӗҫӗ республикӑн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономикине пысӑк витӗм кӳрет. Ҫак тытӑмра паян тӑхӑр пине яхӑн ҫын вӑй хурать. Вӗсем туса кӑларакан продукцие ытти ҫӗршывсенче те аван туянаҫҫӗ. Ростех патшалӑх корпорацийӗ предприяти ӗҫ-хӗлне ҫӗнӗлле йӗркелеме палӑртать. Ҫакӑ чылай йывӑрлӑха татса пама май парӗ. Чӑнахах та завод паянхи куна ӗҫлеме пултаракан завод. Рабочисем хӑйсен квалификацине илнӗ майӑн ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Тӗрлӗ тӗслӗ заказсем тусассӑн паянхи куна завод тепӗр темиҫе картлашка тата лайӑхрах ҫӗкленсе ӗҫлеме пултарать. Вӑл мӗн ҫинчен калать? Вӑл калама пултарать ҫавӑн ҫинчен рабочисем, ӗҫлекенсем паянхи куна ӗҫсӗр тӑрса юлмаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне паянхи куна калаҫнӑ тӑрӑхӑн 2018-мӗш ҫулта тата ытти рабочисене вӗсене име пултараҫҫӗ ҫак завода. Малашлӑха пӑхсассӑн паянхи куна пирӗн тракторный завод ӗҫлеме пултарать, объемсем малалла пулма пултараҫҫӗ. Ҫавнашкалах ӗҫлекен рабочисем ӗҫ вырӑнсӑр тӑрса юлмаҫҫӗ тесе калаҫҫӗ. Аса илтеретӗп, трактор завочӗсем концерн йышне Промтрактор, Промлит, Шупашкарти агрегат завочӗ тата Промтрактор вакун кӗреҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра предприяти ҫӗнӗрен вӑй илтӗр тесе тӗрлӗ йышӑнусем тума шутлаҫҫӗ. Продукци кӑларма хушма укҫа уйӑрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Расиль Мухаметов.